answer, answer, ဖြေသည် art, art, ပန်းချီ ပန်းပူ အနုပညာ biology, biology, ဇီဝဗေဒ blackboard, blackboard, ကျောက်သင်ပုံ chalk, chalk, မြေဖြူ chemistry, chemistry, ဓာတုဗေဒ classroom, classroom, စာသင်ခန်း colored pencil, colored pencil, ရောင်စုံခဲတံ desk, desk, ခုံဆောင် dictionary, dictionary, အဘိဓာန် discuss, discuss, ဆွေးနွေးသည် draw, draw, ဆွဲသည် encyclopedia, encyclopedia, ဆွဲစုံကျမ်း eraser, eraser, ခဲဖြတ် essay, essay, စာစီစာကုံ geography, geography, ပထဝီ grade, grade, အဆင့် အတန်း history, history, သမိုင်းစာအုပ် homework, homework, အိမ်စာ languages, languages, ဘာသာစကားများ learn, learn, သင်ယူသည် lesson, lesson, စာသင်ချိန် literature, literature, စာပေ math, math, သင်ချာ music, music, ဂီတ notebook, notebook, မှတ်စုစာအုပ် pen, pen, bobbin, pencil, pencil, ခဲတံ pencil case, pencil case, ခဲတံထည့်သောအိတ် pencil sharpener, pencil sharpener, ခဲတံခြုံစက် physical education, physical education, ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားအားကစားပညာရေး physics, physics, ရူပဗေဒ principal, principal, ကျောင်းအုပ်ကြီး pupil, pupil, တပည့် question, question, မေးခွန်း read, read, ဖတ်သည် ruler, ruler, ပေတံ school bag, school bag, ကျောင်းလွယ်အိတ် school uniform, school uniform, ကျောင်းဝတ်စုံ school boy, school boy, ကျောင်းသား school girl, school girl, ကျောင်းသူ science, science, သိပ္ပံဘာသာ spell, spell, စာလုံးပေါင်းသည် take notes, take notes, မှတ်စုမှတ်သည် teacher, teacher, ဆရာဆရာမ test, test, စစ်ဆေးသည် textbook, textbook, ဖြတ်ထန်းစာအုပ် teacher, teacher, ကျောင်းသုံးဖတ်စာအုပ် write, write, ရေးသည် year, year, နှစ် answer, answer, ဖြေသည် art, art, ပန်းချီပန်းပူအနုပညာ biology, biology, ဇီဝဗေဒ blackboard, blackboard, ကျောက်သင်ပုံ chalk, chalk, မြေဖြူ chemistry, chemistry, ဓာတုဗေဒ classroom, classroom, စာသင်ခန်း colored pencil, colored pencil, ရောင်စုံခဲတံ desk, desk, ခုံဆောင် dictionary, dictionary, အဘိဓာန် discuss, discuss, ဆွေးနွေးသည် draw, draw, ဆွဲသည် encyclopedia, encyclopedia, ဆွဲစုံကျမ်း eraser, eraser, ခဲဖြတ် essay, essay, စာစီစာကုံ geography, geography, ပထဝီ grade, grade, အဆင့် အတန်း history, history, သမိုင်းစာအုပ် homework, homework, အိမ်စာ languages, languages, ဘာသာစကားများ learn, learn, သင်ယူသည် lesson, lesson, စာသင်ချိန် literature, literature, စာပေ math, math, သင်ချာ music, music, ဂီတ notebook, notebook, မှတ်စုစာအုပ် pen, pen, bobbin, pencil, pencil, ခဲတံ pencil case, pencil case, ခဲတံထဲသောအိတ်
pencil sharpener, pencil sharpener, pencil chonzet, physical education, physical education, ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားအားကစားပညာရေး history, history, သမိုင်းစာအုပ် homework, homework, အင်စာ languages, languages, ဘာသာစကားများ learn, learn, သင်ယူသည် lesson, lesson, စာသင်ခြင်း literature, literature, စာပေ math, math, music, music, guitar, notebook, notebook, pen, pen, bobbin, pencil, pencil, ခဲတံ pencil case, pencil case, ခဲတံထည့်သောအိတ် pencil sharpener, pencil sharpener, ခဲတံချွန်ဆက် physics, physics, ယူပဗေဒ principal, principal, ကျောင်းအုပ်ကြီး pupil, pupil, တပည့် question, question, မေးခွန်း read, read, ဖတ်သည် ruler, ruler, ပေတံ school bag, school bag, ကျောင်းလွယ်အိတ် school uniform, school uniform, ကျောင်းဝတ်စုံ school boy, school boy, ကျောင်းသား school girl, school girl, ကျောင်းသူ science, science, သစ်ပံဘာသာ spell, spell, စာလုံးပေါင်းသည် take notes, take notes, မှတ်စုမှတ်သည် teacher, teacher, ဆရာ ဆရာမ test, test, စစ်ဆေးသည် စာမေးပွဲ textbook, textbook, ပြဌာန်းစာအုပ် ကျောင်းသုံးဖတ်စာအုပ် write, write, ရေးသည် year, year, knit. Answer, answer, ဖြေသည် art, art, ပန်းချီ ပန်းပူအနုပညာ biology, biology, ဇီဝဗေဒ blackboard, blackboard, ကျောက်သင်ပုံ chalk, chalk, မြေဖြူ chemistry, chemistry, ဓာတုဗေဒ classroom, classroom, စာသင်ခန်း colored pencil, colored pencil, ရောင်စုံခဲတံ desk, desk, ခုံဆောင် dictionary, dictionary, အဘိဓာန် discuss, discuss, ဆွေးနွေးသည် draw, draw, ဆွဲသည် encyclopedia, encyclopedia, ဆွဲစုံကျမ်း eraser, eraser, ခဲဖြတ် essay, essay, စာစီစာကုန်း geography, geography, ပထဝီ grade, grade, အဆင့် အတန်း history, history, သမိုင်းစာအုပ် homework, homework, အိမ်စာ languages, languages, ဘာသာစကားများ learn, learn, သင်ယူသည် lesson, lesson, စာသင်ခြင်း literature, literature, စာပေ math, math, သင်ချာ music, music, ဂီတ notebook, notebook, မှတ်စုစာအုပ် pen, pen, bobbin, pencil, pencil, ခဲတံ pencil case, pencil case, ခဲတံထည့်သောအိတ် pencil sharpener, pencil sharpener, ခဲတံချွန်ဆက် physical education, physical education, ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားအားကစားပညာရေး physics, physics, ယူပဗေဒ principal, principal, ကျောင်းအုပ်ကြီး pupil, pupil, တပည့် question, question, မေးခွန်း read, read, ဖတ်သည် ruler, ruler, ပေတံ school bag, school bag, ကျောင်းလွယ်အိတ် school uniform, school uniform, ကျောင်းဝတ်စုံ school boy, school boy, ကျောင်းသား school girl, school girl,
ကျောင်းသူ science science သိပ္ပံဘာသာ spell spell စာလုံးပေါင်းသည် take notes take notes မှတ်စုမှတ်သည် teacher teacher ဆရာဆရာမ test test စစ်ဆေးသည် textbook textbook ဖြတ်ထားစာအုပ် teacher teacher ကျောင်းသုံးဖတ်စာအုပ် write write ရေးသည် year year နှစ်